Podchodzi do mnie kumpel, biorąc mnie na stronę, mówiąc mam interes w stylu Al Capone. Możesz z niego wejść za kabonę, będziesz miał procent. Od razu włączył mi się docen, lecz drugie ja szeptało ocen. Straty i zyski, bo teren śliski, z kasą na bakier. Na tym etapie wakacji ustalamy datę operacji. Uchopar HT to kryptonim, cel to anonim. A ty pytasz skąd tych banknotów rolka, to zastaw i dobre imię Porka. Przez chwilę byliśmy zdolni poczuć się jak Rockefeller w metropolii, start równy euforii. Potem zastój, co burzył nastrój, fatum nastu, kilkunastu dni pozbawiło. Sklej tą akcję. Dystrybutor puścił się w tany i szmal, zdefraudowany wrócił spowity pupańcem jadowitym, a za plecami terminy spłaty z czasem. Gonitwa lichwa, co zjadała budżet jak za metal. Detalicznie wchodził w grę, przypłaciłem tą sytuację reputacją za kreble. Gra nie warta świeczki. Tyle powodów, które pchają nas do przodu, i tyle samo epizodów nie wartych zachodu. Tyle powodów, które pchają nas do przodu, i tyle samo epizodów nie wartych zachodu. Tyle powodów, które pchają nas do przodu, i tyle samo epizodów nie wartych zachodu. Tyle powodów, które pchają nas do przodu, i tyle samo epizodów nie wartych zachodu. Pamiętam, do domowa impreza, jakaś hostessa serwuje parmezan. Uśmiecham się i dziękuję za niego, ona smacznego. Obracam się za nią i nie ujmując innym paniom, to był anioł. Ty umiała cud, do tego przód to miód. Ciekawy byłem jeszcze w jakim stanie spód. Chwila i znów ją mijam, coś popija, patrzy ona i ja wzrok nią wbijam. Delikatna szyja, jak ziemia niczyja. Między ciałem a umysłem zapachniało optymizmem. Imponowała kształtem jak Naomi Campbell. Wkoło mu zaszumi cichy handel. Czułem, że na wieczór mam cel, już ją widzę owiniętą w prześcieradło. Będzie miała o czym mówić koleżankom. Poszedłem za sercem i nagle tak to wszystko padło jak światło na zwierciadło w łazience. Co więcej, na pokute ręce. Pomyślałem, że sobie oszczędzę i wyszedłem przed drzwi do wygrania femme fatale, więc gra nie była warta świeczki. Tyle powodów, które pchają nas do przodu, i tyle samo epizodów nie wartych zachodu. Tyle powodów, które pchają nas do przodu, i tyle samo epizodów nie wartych zachodu. Tyle powodów, które pchają nas do przodu, i tyle samo epizodów nie wartych zachodu. Tyle powodów, które pchają nas do przodu, i tyle samo epizodów nie wartych zachodu. Kono miał w sobie ikrę, krew bogatą w ambicje, wolny wstęp na studia wyższe, numer 1 na liście. System miał, mission chciał zostać, mawiał, że życie to występ. Ciągły pęd, błędem moment, gdy dłonie od pracy uwolnione. W sporcie dobry, na snowboardzie i na korcie w Wordzie pisał felietony, tony hobby łapał, napalony na muzykę stawiał. Taki miał nawał, czekał na awans, ale z 1000 szans nie wykorzystał ani jednej. Nie umiał wybrać tej konkretnej. Ogromna presja, oblana sesja, częsta depresja, coraz mniejszy potencjał drzemał w nim. Za posłomiany popadał w stany, gdzie miał omamy, ciągle ścigany, na chorą ambicję skazany. Ojoj, gra nie warta